Kirundi c'abarundi. Ndanezerwa no kuba nitwa Umurundi, ndanezerwa n'Uburundi igihugu canje. Tuyagire sogoko. Patrice Ndafatira. Mukényezi w'umutima, Mukényezi w'umutima, Mukényezi w'umutima, niwe ndiko ndaririmba. Mukényezi w'umutima, n'umunezero w'umugabo wiwe, niwe kiruma imari mwami mugusinge mugabo wiwe, nibanga y'urugo, n'umunezero w'ibibondo, je ndamwisema boki jewe nta fatiro taridatuba ridome kandi matara, jewe nta fatiro muco uticuza ucundisha igicugu c'umwijima, jewe nta fatiro ntatakara tabitarara mu nzira, jewe nta fatiro ntafatana amatako n'amatama hageze gutengatira iteka no gutinyuka kuvuga ukuri kandi kuziga ubusa butaraza. Ndaguhaye mwaramutse. Kino kiganiro gifise karanga kiganiro ica 10 ceo amayagwa 37 imeke 21 ivyese 14 umeme umukenyezi 10 Ottawa Canada kuwa 8 ndamukiza 2024. Inondwi ni ikiganiro ca 37 c'amayagwa, ikiganiro ca 21 c'imisi mikuru kibiriraho, ikiganiro c'14 c'ivyese, ni ikiganiro c'10 c'umusi mukuru Mpūzamakūngu w'Umukényezi. Nkundiye ndanje ku Kirundi c'abarundi ari ingonde inkingi 8 zibanda ku kahise, ku mayagwa, ku migenzo, ku ndimburo, ku ndondantara, ku nyandiko, kumenya ibundi no gukundisha Uburundi. Ugusaba no guterera ikiganiro bicija kugitega arico kibamba ariyo telefone ubusa rimwe amajana 613 amajana 981 2237 canke kwikete muravyo umuvugangoma akabehe yaho akaburungu fre canke c'abarundi akabehe gmail akaburungu com. Itongo ry'ururimi rw'ikirundi ikivi c'amayagwa, intambuko ya gatatu ivyese, isuka ya mbere imisi mikuru kibiriraho, isemo ya mbere umusi mukuru Mpūzamakūngu w'Umukényezi, ikigira c'indwi icese umukenyezi w'ububasha n'ubushobozi bwo konkora abana kuri base. Wewe muntu uvuga ko wumva ikirundi c'abarundi ukaba unanyumvijwi n'agahogo. Simvuga gusa wewe muntu nyumva, na wewe muntu umbona mvuga, ngira ndabibariza umwe wese yishure anihe wenyene inyishu. Mbega burya hajya witwa nde? Reka mpindura amajambo ntakomakomye ihangiro ry'ikibazo. Burya utabesha abantu bakubona n'abakumva we witwa ngwiki? Amazina nshaka kunshikiriza na mazina kama y'ikirundi, kuko zina murundi yama na mazina kama biri. Umurundi kama yaragira izina ryiwe kanatsinda na jewe wumva ijwi n'agahogo, bibuze ukanambona isura nitwa nta fatiro, nawe ukitwa ukundi kuko abo twitiranwa sikirenga. Izina rya kabiri ry'umurundi kama wogiranira itazirano niryo aba yaratoranye kuri se amuvyara. Kuri jewe sikinyegezwa ko dawe ari umwubahwa ndi murigo. Umurundi kasisa mu Burundi bwa Nyaburunga, ukamuzi neza ko Burundi bwa Nyaburunga buri mu Kirimiro, yitwa izina ryiwe n'iryase, maze ayo mazina abiri agafatana n'isanisha kugira umenye wongera utandukanye se n'umuhungu. Jewe rero wumva mvuga mu mico kama y'abarundi, iyo abazungu badacura bufuni na buhoro Burundi bagaca batwomeka ko amazina y'amatazira navuye iburaya, mbere rimwe ugasanga ari ay'abamaraya, abasuma n'abicanyi rutete, no kwitwa nta fatiro wa ndi murigo. Dawe yotandukiriye izina rya ndi murigo wa Ndemera. Sogokuru ntiyodenderejwe ahamagawe Ndemera wa Kinyoni. Sogokuru yokwitavye ukuri kwamye uvuze ko ari Kinyoni ca Kariyo. Ntiwobaye ukoseje wise inzukuru yanje Kariyo ka Rubaduka. Inzukuruza yanje namangera ko kenshi yokwitavye umwise Rubaduka rwa Mushushwe. Ico niki ntanabonye niyo bovyaye bafise imyaka mike yokwitavye uvuze ko yitwa Mushushwe wa Rugina. Ntagomvye kukugora ndondagura abasogokuruza banje, mbaye ndagezaho kuko ico womenya coco nari ndabatimbani nakarabasigaye nabo narimvuze ningerane. Izina rero nshaka ko unshikiriza ni izina ryawe ry'ikirundi riri kumwe n'iryaso, kuko araho uba ubaye umurundi wo kwitsitso afise amamu kazwi mu Burundi bwa Nyaburunga. Naho mpora mvuga ko nk'ubu no vyari uwundi mwana tazina ry'ubukoroni ryo mutoto ubuzima bwiwe bwose, kandi mu Burundi dufise amazina meza utoraba. Erega kandi burya nturambwira rya zina nakubaza. Nsa n'uri karacika intege kuko ushaka iryo zina rimbarire canke ugihoze, kuko rimbarira canke umbuza kurimenya kuko utarimenyesheje. Byose nico kimwe kuko ntakubesha nduhira kukujana iwacu mu bamana aribo basongore.
ukaba mu muryango wa kera cane ugizwe n'abantu b'inkehwa mugabo badakeshe mu mutwe n'imico kama. Ikizira kikaziririzwa nukumbwira izina ry'itazirano ry'igikoroni kuko nta niryo nkeneye kuko norikenera nohava mburanirwa nsanze witwa Silvia ariwe shamba canke kibira mu Kirundi, nohava nsanga witwa Cynthia ariwe kigirwamana mu Kirundi, nohava nsanga witiranwa na Veronica ariwe vyatsi mu Kirundi, ngahava nsanga witwa Gudura ariwe ngwano canke ruhagarara canke gwimo. Hakuza kwitwa Gudura ariwe ngwano z'abadagi atanizu wofuma witwa ngwano ya runyota kuko iyo ngwano yoyo hari nico yafashije abarundi. None hari ico wohomba umenye ko mu basekuru b'abana banje kuri nyina harimo witwa ngwano ya runyota. Aho mvuze ayo mazina y'abakoroni basanzwe ndihojeje amazina y'abitwa ko ari abatagatifu n'aberanda abo bazungu nyene baje kutwomekako nkuko wogira ngo mu Burundi nta beranda bari bariho. Noba ndakugoye ndakwibukije ko Paul Mweranda yari umwicanyi anenguje ateye n'ubwoba ku buryo n'Imana yabwirije kumuhundagaza ngo ntaheza abakristo. Ndinde kuvuga ko Magdalena Mweranda yari umwibunzi ndangira tahandi yari bwaboneke. Ndakwibutse kandi ko ari abapapa bari mu gishingo ca Kristo Yezu batanguye ingwano ntagatifu n'ubu zitarahera maze bakaza gutera abaIslamu kandi ni washaka ugiye kubiraba atana kimwe babatwaye. Ibaza umurundi yavutse nk'abandi abavyeyi biwe bakamuha izina akisanga yitiranwa n'umwicanyi w'umushoza ntambara uwo nawe akaba ari Papa Urbain wa kabiri yayishoje mu kuja gusomborotsa abaIslamu atana kimwe bamugize kandi aho hose akabikora ku izina ry'Imana. Papa Urbanus wa kabiri yitwa Eudes Othon de Châtillon. Iyo ngwano yayigavye kuwa 27 Munyonyo mu 1095. Uwo mupapa cariho ca Petero Mweranda yubatswe ko Eklezia Gatolika niwe yatanguje ingwano ntagatifu zizomara imyaka 200 no kuvuga ibinjana 2 kandi zikaza guhera Eklezia Gatolika itsinzwe. Ntivyahereye aho yaciye umuntu w'Imana atanguje citwa jihad kikitwa ko ari abantu baja mu ngwano biyemeje ko bahwerereyeyo baca baja mwijuru n'amaguru. Ibaze rero ko uwo mupapa ariwe ntandara yabajya abantu biyambika imitanga amabombe bakiyica bahitanye abo bita ko ari abanzi babo. None we Murundi witiranwa n'uwo mupapa w'umwicanyi n'umushoza ntambara woryoherwa ukishimira izina ryawe ugasanga witwa Urbain. Muranyumva neza jewe abo bantu bose navuze nta kimwe dupfa. Jewe ntafatire wa Ndimurigo wa Ndemera wa Kinyoni wa Kariyo ka Rubaduka rwa Mubeba wa Rugina nkabatayida tubari domeka yandi matara kwaru kwivugira gusa none ndeka nibandanize nivugira ivyanzindukanye. Nuko nyine ikirundi c'abarundi ari ingonde y'inkingi 8 zibanda ku kahise n'ibindi byose muravyibuka. Muri izo nkingi hakabamwo ubumenyi bundi. None ivyo bintu nariko ndarandagata bijanye n'izina ry'igikoroni bijanye gute n'umunsi mukuru Mpūzamakūngu w'Umukényezi ndiko ndahimbazo no musi kuwa 8 Ntwarante 2024. Birajanye kuko izina nshaka kumbarira sinshaka Anne-Marie, sinshaka Antoine, Barthélemy, Basile, Benoît, Donovan Ivan, Donavine, Godelive, Hugues, Ildefonse, Ivan, Julien, Léger, Marie, Michel, Olympique, Parfait, Pascal, Pascaline, Patrice, Philomène, Pierre, Taxis, Theodore, Vestine ndagutakiye. Iri tazira nuvuga umbarira ni izina ryaso, iryaso gukuru, iryaso gukuruza, iginzukuru, n'iginzukuruza, n'igico niki. Igituma urimbarira nuko naho dutorana amazina ya badata usanga twebwe abana badata tubarutisha ba mama. Ubu rero ko urimbariye ko witwa Masabo wa Mugara, ingo rero tudodagira ukuguru kukundi gushiki wacu kwa mawe ngoba. Iwacu ndakujanye ni mu bamana ariyo basongore hanyuma mawe binyongori byanyabaha akuyagira ibyo ahora mbwira sintegere. Haraho wewe ubitegera kuko burya abantu bagenda basumbanya imitwe. Hari naho yo bigusigurira ukavyumva hanyuma ukazoboneraho ukabinsigurira ukundi kundi canke bikazokugirira akamaro mu mubano w'umugabo wawe n'abana wibarutse. Mbona rakaryo keza ko wokwiga no musi ku musi mukuru Mpūzamakūngu wahariwe mwebwe abakenyezi kuko mawe mu kwigisha aravuga ibintu no
musi akazobisubiramwo ejo na hirya yejo gushika ukabifata ku mutwe ngo nawe uzobibwira abandi. Niko na jewe ndabizi ntadidinganya. Ariko aravuga ukavuga ko atavyo wumva, acavuga ko atawuvuka rimwe ngo yuzure ingovyi. Acavuga ati jewe sinzokwamaho, ndeka mvuga ivyo bwiriza kuvuga. Ivyo mvuga utavyumva kuko bitarakubako canke ngo uvyibonera indore, bizoteba bibe bishike uzoce wibuka ivyo nari narakubwiye vyose. None uremeye ko tujana kwa mawe kumuremera mu Rutongati kumwamira? Ingo tugende ntaco. Mugabo ico ndakumenyesheje coco nuko umukenyezi mawe agabura indya nyinshi. Akugaburira wogira urimwo babiri kandi ugira n'Imana no musi aratarura. Iyo atarurwagwa ukamugendera aca yibagira ko hari ico akenye iyo arugurisha, aca guterekera ukanywa ugataha uhaze, aca kubwira ngo ingugura atamahera utanze. No gusaba rero ko niyaguha utuyoga utodoboza mu kunywa. Inyota iramutse iheze uca umubwira ko uhaze, kuko utamubwiye ko uhaze aguma guha kandi ukunwa. Niko yibagira ko hari bikenewe muhira yari kuronka kuko agurishije ubwo rwagwa nugo rukanywa. Kandi ko tujanye uramubwira kutanywa insongo bwa nyuma, kuko naho uza kuba wanyoye izingana gute ntutaha ataguhaye ku gasongo kandi ariko kagurishwa menshi. Iciza rero nuko woza ukamubwira ko iyo unyoye wamuhera ku nsongo iciba ari yaguha bwa mbere, hanyuma nkuko biri nyene uca ugira akaraza ka kare mu nyuma. Nkuko nabikubwiye uca umubwira ko wahaze ariko kubandanya guha inzoga kandi ataho ukiyishira. Ikindi nuko ukwiye kuguma ufise akaraza, ntunyotegwe kandi ntuboregwe, kuko ubwiriza kugumutegera ivyo avuga mu mpera y'ikiganiro. Yama misi yose atanga ikibazo ngo yumve ko ivyo yavuze itari imbwa yasura mu muyaga. Erega mawe umuhanza akazi inyongori wa Nyabaha uramubarirwa. Iyo yaguhaye ikibazo kikakunanira akubwira ko afise igikorwa cyo kuvuga adafise igikorwa cyo kumva. None kugira ntugire ingorane kandi uji wacu bwa mbere ngo gutyo ucuhaharuruka kandi ari mu kigega bwenge, nejo bundi uzogikenera wigisha abandi, ubwiriza kuguma warikanuye ukurikira ijambo kurindi. Erega kandi mawe yamana kanywafu avuga ntiwumve, ntaraba kukuze nuko udakuze warenzuza mu mbari we kwiga agufata nk'umwana uri kwishuri. Inkuru y'umwana isubira inyuma. Ubu ndiko ndabwira we mukenyezi tujanye kwa mawe, ndiko mbwira we murundi usanzwe ukurikirana ibiganiro by'ikirundi c'abarundi, kuko utavyiyibagije narigeze kugutunganiza ibiganiro aho muri ico gishora ca masasu ya giheta umwami n'abagabo ca Gitega giteze gitengatiye iteka n'amataba tonyanga ubutore n'ubutwari, nahahurira n'umukenyezi w'umupfasoni. Reka kundaba sinihenze kanatsinda umukenyezi wese n'umupfasoni, mugabo umupfasoni wese si umukenyezi. Uwo mukenyezi w'umupfasoni w'umwubahwa yarambonye mvuze ingoma neza, aca arahimbagwa ingene ndamwiginye. Ati sinduhuka utanjanye iwanyu ndaba uwo muvyeyi yakwibarutse akuguhundisha atyo muco n'akaranga ka basokuru b'u Burundi. Nanje mbuzi iyo nkwigwa nti aho ndakujanye naho mu babani wacu, kandi uwo ngiye kukwereka nuwo nyene mawe umuhanza akazi. Nkeka uravyibuka naramujanye urahimbagwa no kuyaga na mawe. Namubwiye nti na wewe ingo ndakujana iwacu ataco ugiye kuhungukira ntaco ugiye kuhahombera, kuko mawe n'umukenyezi akaba Imana iraho yigize umuntu. Erega abakenyezi muri Imana iraho nyene, kandi burya na nyoko wawe mbere n'umukenyezi wese niko ameze, mugabo ureka mvuge mawe kuko niwe nzi neza kuruta abandi. Rero uretse ko mawe ari inkingi y'urugo n'umuryango wa Ndimurigo wa Ndemera, mawe ni mawe akaba dawe, mawe ni mama wacu akaba data wacu, mawe ni senga akaba na marume, mawe n'umuvyeyi agahindukira akaba umwigeme w'urunganwe rwanje, kuko tuvugana amvugisha nk'abakiri bato twigana mw'ishuri. Mawe n'umwigisha wanje anyiza ivyo ntazi agakimirana akigira kuri jewe ivyo nungukiye mu mashure n'iyo mu mahanga naroberereye. Ico menya coco mawe ntiwomuha ko ari mawe, tuvugana twose akanyizera nanje nkamwizera, akaronkera akaryo ko kumpana, simbona urwanka ahubwo nkabona urukundo guko ashaka mba umugabo nyene. Uyu mugabo nyene mvuga abantu bagatega amatwi. Wa mukenyezi unyumva, none abana bawe bafata nka mawe b'inyongori wa Nyabaha. Ubwa nyuma umukenyezi mawe niwe giti c'ivyamwa namuye kugo rukundo vyahimba kabico giti nyene nza gufumbiza ibisigarira by'ugo rukundo nyene nihereje. Mawe n'umukenyezi nyawe,
mawe nyene ni imana ya kabiri akaba ni imana mbonesha amaso ngakorakora n'intoke zanje. None nawe unyumva uruko umunsi mukuru mpuzamakungu w'umukenyezi urakwiye kugutuma wirimbura. Uwo mupfasoni ambajije igituma ntavuga ko ndamujanye kwa dawe, ndamuraba nditwengera kuko aba dawe canke aba mawe nico kimwe, kuko nta mugabo ariho ata mugore ariho, kuko Adamu iyo atabona Eva yari gukura hanyuma agapfa, ubwoko bw'abantu bukaba burandutse butaranashinga imizi ngo bumere. Ntinico gituma ndakujana kwa mawe ntakujana kwa dawe, kuko dawe ni dawe, hagati ya mawe na dawe wombaza uwopfa kare novuga ko hobanza gupfa dawe, kandi utagira ngo ndamwanka. Niko biri kandi mukenyezi we, nazina mukenyezi bimenye neza uzonabimenyeshe n'abandi. Turashitse ku mwamira wa Rutonga ati gwa Muremera wa Giheta umwami n'abagabo ca Gitega gitenga titeka n'amataba tonyanga ubutore n'ubutwari c'Uburundi bwa Nyaburunga mu Burundi. Hajya ni kwa Deo Simba Ndumwe, aho naho ni kwa Yohani Nyakimwa, aho naho ni kwa Butoyi, hajya hepfo gatoyi ni kwa Deni Ntaco iwabo kwa mama Niyongere Justine umubene Tereziya, hajya hirya mu buseruko ni kwa Lino wa Yamba, hajya hepfo kandi ni kwa Rujepani wa Yamba. Iyo nzu ya mbere dushikiye kibubamfu ni yasanze Rugeze Tarsise mukuru wacu, iyo yindi buryo ni ya Theodori Ntamagendero mukuru wanje, igikurikira iburyo ni ya Baruteremi Bigirimana herutse kwitaba Imana kagenda yihuta cyane wogira ngo ari karahungu gwimo, ijya yindi ni ya Benedegito wa Rukinamwo yibereye mu mahanga nkanje, iriya yindi iri kure gato niyo yiwacu yo kwa mawe. Ingo tuyegere twinjire hanyuma ndazi ko tuza kumusanga ariko arota gacanwa, araza kukuramutsa aca kwigina akugaburire anakumara inyota. Mawe ni ndansafisi ndimwe nk'umukenke, sinzi ko nawe mukenyezi uri kuranyumviriza ufise inda imwe nk'umukenke nka mawe Binyongori mwene Nyabaha. Mbega muherezi wanje nta fatiro karashize ingana iminsi yose uko ugiye kuvuza ingoma ku munsi mukuru mpuzamakungu w'umukenyezi, wamutahana umukenyezi ushaka ko nyagira. None jewe nzokwama mfise ivyo ndababwira, imyaka kwindembeje uzonyayaguza gushika ryari? Haje ivyo nakubwiye nibike ntiwonsahiriza nawe wagiye mu gishora guhamiriza ukaba yagirirayo ukabazatsurirayo kutwo nakubariye. Mugabo ndaguye ndagarutse ko nkiriho, nta kundi wogira uzoba yagira ntakiriho. Kandi nyene erega babwiriza kuza ha mu mbari wanje nkaba yagira nawe ukahumvira n'utundi utari bwumve. Erega burya nta uciga umugani kabiri, umugani wama ari mushasha kuko buraca bugacana yandi nta munsi usa n'uwundi. Mugira ni Imana kuko ko nari niketse ko mwagiye kuvuza ingoma ku munsi mukuru mpuzamakungu w'umukenyezi ntubura numwe mutahana ngo mbe ndamuyagira. Nuko rero naciye nacagisahira cawe ceze cari mu cibare cawe, ca kindi nyene wavuga ko uzogabira uzoza gusubira kumbaza ivy'abakenyezi n'abacanje mu rugo. Zana irya sahani ku gaserama uzane n'inkoko ndabagaburire. Genda haruguru uzane inkoko zibiri n'imbaya zazo zibiri, urubaya runini nugugwagwa n'urutoya nagwo nugw'insongo. Washitse nawe uranyaruka, raba inyuma yawe urahabona umugano urimwo imikenke ine nticiye mugabo tuyica yose. Umwe n'uwi wawe, uwa kabiri n'uwumushitsi uwo mukenyezi, uwa gatatu n'uwi wanje, n'uwa kane w'irembo, hamwe hoze uwundi muntu ashonje ubumenyi bw'abubakanye yoca dusanga aha mu mbari kwandi murigo wa Ndemera tuyagira. Nugusoma rugasosa n'umwansi tukamuha ineza igatsinda inabi. Wewe wa mukenyezi kuranyumviriza uravuga nka mawe utisoma rusose n'umwansi tumuhe ineza itsinda inabi, ntuvuga utisoma rusose umwansi rutunde. Mbega mushitsi mwiza kumenga usoma nk'udashaka, ico gicumbe cigisahira n'igihonyi kiranigana. Burya ndazi ko nta fatiro yakubariye ko ari ukuza urasoma duke duke kugira ubwenge ntibukuyamane, kandi ndiko ndigisha nza ndabaza ibibazo unaniwe kabiri ugaca ukubitwa akanywafi. Uwo mwana azonkwegera nta mushitsi numwe ndakubita nta nuwo ndabaza ikibazo. Wewe wobaza ikibazo gute uvuga ubuzima? Ivyo udakeneye ubu urabibika muri ntibate ukazovyikorako bikubayeko. Uwiga kugwana ntaguma yibuka ingene baterana imigere, mugabo hageze kwivuna aca vyibuka. Ikiri coco nuko atajambo ry'uwanyoye mu gusoma no kugeguza ukamenya ko atari amazi ari insongo, kandi ko ninarangiza icigwa dushobora kuyaga, kandi ko bwa bundi ndanakubaza n'ikibazo.
mupfasoni rero ushitse hano ndabona urariboye neza, urirabura neza, urasigiririje umenga Imana songore yagusize isenga ry'umusengesenge ku mutaga ngo uhebe uyoberane use n'ubwije ngo kuburyo uciye no kubansi batokubona maze bakaza kukwihwisha warenze batagiguhamvya niyo boguruka bwa nkona. Uko nakavuze ko ntafatira zonkwegera niko ikiganiro uje kundondera ko jewe binyongori vya nyabaha ataco mbona, mugabo ko jewe ntari umupfumu ndagura canke ngo mbe rumenyi mbazwe bizokubako ejo nakazoza kujya wuguruye iradiyo utumva ivyo ushaka wumva nyabuna ugatega amatwi ibiganiro canke amakuru isamiriza igezeko. Nawe uje mu mbari kwandi muri go wandemera kuri uno munsi mukuru mpuzamakungu w'umukenyezi mu 2024 umviriza amakuru ngezeko kuko ngeze ku kiganiro co kuyagira zina mukenyezi ko afise ububasha n'ubushobozi bwo kwaka no guca abana kuri se yamara uwo serugo aguma ataha muhira. Ngira ndagusubiremwo kugira ngo ntuhava uvuga ngo ndihenze canke ngo mvuga ibintu bitaja ntibize. Umuhungu wanje ntafatiro ndabivuga ntavyumve, wewe nkeka ko wibarutse uramaze kubibona. Mu rukundo no mu bwiza bwayo twebwe abakenyezi Imana yaraduhaye ububasha n'ubushobozi bwo kwaka abana base tukabiha bose kuva ku mukuru gushika ku muto, bose bakakunda kuruta twebwe kandi ataco dufise ari base babatunze na twebwe mbere turimwo. Niko isiri niko Imana songore yayitunganije kandi ntibigiye guhinduka ejo. Sindiko ndavuga abakenyezi barenga ibigo bakavyarira abandi bagabo, umugabo abatunze mu nzu yanditswe muri leta akabumurezi nka Yozefu. Sabo ndiko ndavuga kuko abo bakenyezi banyagukenyuka bataye ibanga ry'abakenyezi impera n'imperuka bizobagaruka kimisozi ibagirize inabahundare ko baba bakiriho canke barapfuye kuko ikibi ntigihera. Naho wo kwiha Imana ukavavanwa n'icitwa ikibi cose, ikibi ntigihera nka kurya k'urukundo kuko ingaruka mbi zozo z'ikibi ntizireka kwiyikibanza nk'uko ingaruka nziza z'urukundo zitareka kwiyikibanza. Urenze ibi ugatwara inda y'indaro hanyuma ukiha Imana, uwo mwana w'ishushu acapfa rero ukoze iciza kw'isi hanyuma ugahwera utakigiriwe wogira ngo ko kitishuwe biraheze. Uwo kubesha biteye bitebuke ico ciza kizotota uruvyaro rwawe, ntihazobura umwana akwamuka ko agirirwa neza kubera iyo mbuto wateye ukagenda utamuye icamwa na kimwe. Mukenyezi ntugatinye rero gupfa, ico wotinya no kudakora iciza kandi ugishoboye kandi ari imbitso ko kuko ukoze ikibi kiri kw'isi kiragutota, wewe upfuye kitakubaye ku ruvyaro rwawe kirarutota naho uba warapfuye. Erega hariho n'abana usanga badashima kwivuga ko bamuka kuri wewe kuko ivyo wakoze ari amayume y'akamaramaza. Nta kibi kiruta ico k'umwana wawe akwihakana ntavuge kuri nyina mu bantu kandi ari we wamuteye igise. Ngomba kuvuga umugabo n'umugore babana neza, umugore akaba yaravyariye umugabo babana, bompa abavyeyi bagakunda abana. Yamara naho biruko Imana igaha ububasha n'ubushobozi umukenyezi bwo kwaka abana se bakamuvako burundu kandi utagira ngo se wabo ntaca adakora ngo babe neza. Ko bisa n'amananiza guteye inzoberanya nkabona uri kurazungagiza n'umutwe kubera bikunaniye gutegera. Ngira ndaguha akarorero koroshe. Wewe mukenyezi mvuga ni wewe uri n'umugabo atunza afise amahera menshi amwe bita nta ntigiri, mbere umugabo ari nayo gutera inyoni. Mvuga wewe mukenyezi ufise umugabo yubahirijwe yubashwe ari mu bubahwa mu gihugu kizima mbere no kw'isi nzima. Mvuga wewe mukenyezi waciwe ince n'umucance yarugwanye yatamaza ku rugamba abansi bagahungira nico, niyo atorugwana kabintwara miheto ibushitse yinjiye igisota agakora bigashimwa none atatswe n'ibimuremera ku ntugu zompe akagira n'ibirereta kugikiriza ahubwo yatanguye no kugenda ruhenga kubera uburemere bwavyo. Mvuga wewe mukenyezi waciwe ince n'umunega avuga neza mu bantu imihingo yose ikamudederera, inkumi n'imisore bakaza gutangarira ubwo bwenge, abana n'abasaza bose bakihoza inkino n'akaruhuko bakava iyo bari bakaza kumviriza bisumba ikivi nawe nyene kuvuga ariko arakutse iciwe, yamara bakakireka uko ikivi ciwabo kikarara kigahurirana nuko barahuye ubumenyi. Mukenyezi mvuga kurugutura rero ndakubwira ibivugwa na jewe binyongori vya nyabaha ukavyumvira ku rurimi rwa ntafatira umuhererezi n'imfura watwe n'umunega wanje mu Mana ndi muri go wandemera. Naho umugabo wawe yotunga gute nawe atandika ingorongo ruhembwa, naho umugabo wawe yogira amapete yose abaho kw'isi, naho umugabo wawe yokubahwa gusumba icubahiro gihabwa ntare rucasi cambara ntama na ntare wa kane rugamba,
naho umugabo wawe yogira ubwenge bungana gute gushika naho ibicocoro n'ibihanza ruhebwa nakaruhariwe biza kubwongerereza iwe, naho wogira umugabo wogira ngo Imana yamugize umugabo afise umutima w'umugore kuburyo akorera vyose abana mu rugo, nawe ukamika rukarenza n'ububasha n'ubushobozi bw'umugabekazi, wewe mupfasoni ukuri kose na wewe mbona uri kurafyura amaso uzunguriza umutwe nta fatiro yanzaniye ngo ndakwigishe, uzokwama muruta kumvo nyinshi. Ndagasubiyemwo, uwo mugabo naho yoba umwiza gute uzoguma umuruta kumvo nyinshi. Uno munsi ndakubwira zibiri kuko ahandi ho sinoronka ivyo nzovuga ku mwakuza. Imana rero mu bwiza bwayo mu kuzi byose kwayo karirimbwe na Nizigiyimana Jorisi, mu kuringaniza no mu gutunganya byose, mu kurimbanya byose kwayo ndagutakiye. Yaritonziraho umugore, umukenyezi, umupfasoni ububasha, ubushobozi n'umutima wo gukura abana kuri base, akabiroresha ku buryo naho yoba atariho hariho ibipfa mugabo sico kimwe ntiyo hobura umugabo mu rugo. Yamara ivyo ngomba kukubwira nibimenyerewe, ibikunda kuboneka kuko haraba n'abagore kinyenzi makwakwa. Ubwa mbere mu nzu, mu kibano, mu gihugu, mbere no mashinga, umugabo naho yotunga gute, naho yokubakwa gute, naho yoba igihangange gute, naho yogira urukundo rw'abana rungana gute, abana baguma bari hafi ya nyina gusumba uko bamuri hafi. Baba bahungu kibure baba bakobwa bitura nyina. Nyina wabo naba atarufaranga na rumwe yinjiza mu nzu, umwana wese akeneye ikintu aja kwa nyina. Naho se wabo yoba sinkoma katsi, umuntu yiyegereza abana akaba n'umuntu w'intungane atugirira nabi no mubu, abana bama biyegereza nyina wabo bakaba ariwe bayagira. Ico bakeneye bagisaba nyina wabo kandi bazi neza ko atamahera afise, uyafise ari se wabo. Kandi abana niyo boba bazi neza ko se atokubahuka kubima uruhusha rwo kuja gutembera, basaba uruhusha nyina wabo kandi se wabo bicaranye. Abana bazi neza ko imodoka zagutwe na se wabo, umwana agomba gutwara imodoka ngo yigire gutembera ayisaba nyina kandi bazi neza ko atamodoka agaba ataniyo yaguze. Abana bazi neza ko se ruga rumugabo, umwana agomba kuja kurara kwa mugenzi we asaba uruhusha nyina wiwe. Hagize ikibananira gukora kwishure, ku kazi canke mbere no mu nzu, ubutangura kubimenya neza ni nyina wabo. Umukobwa akundanye n'umuhungu hanyuma bakadodoreka, uwubimenya imbere y'abandi ni nyina. Umusore yigira ibiro biteza umukobwa bakundana akamuha ikofe ryafunga buso aza kuririra nyina. Umwana niyo ageramiwe avuga atabaza nyina. N'umugabo w'ubuhanza n'umugabo afise abuzukuru n'abuzukuruza ageramiwe atabaza nyina. Hakagira kagoranye mu nzu, ni nyina wabo atangura kubimenya, se wabo atazi na kimwe kandi utagira ngo hari ico se yokonona canke ngo yanka bimenye. Ico rero mukenyezi uzanywe ngahana nta fatiro, ubwiriza kukimenya ko abana bashimira wewe, bagufitiye icizere, bakwiyumvamo naho se wabo yoba afise umutima mwiza usumba gwawe, uri nyina w'abana. Mukenyezi uri Imana yaha kwisi, uri nyina w'abana. Mukenyezi Imana yaraguhezagiye iguha ubwo bushobozi, ubwo bubasha n'ubwo ruhusha rwo konkora abana kuri se, bakakwizingira ko kandi atana kimwe babona ufise wirengereje. Uburyo bwa kabiri bwo konkora abana kuri se wabo nuko abana nka bose abenshi uko biri kose ubahitishijemwo boreka gapfa hagati ya nyina na se wabo, abenshi kwijana boreka se wabo agapfa bagasigana nyina wabo. Najewe wumva mvuga mfise imyaka hafi ijana n'imyaka 2, Imana yimpitishamwo nari kuvuga ngo itware dawe insigarize mama. Siko vyagenze kuko nyabaha niwe yasigaye, sazi apfa kare. Siko vyagenze mugabo iyo Imana insaba igisabisho nari kuyisaba ndayisenga ngo sazi asigare, nyabaha abari bagenda kare. Ico rero ni ikintu gikomeye gose mukenyezi ubwiza kumenya kandi ukamenya ingene ugikorera ko kugira ngo mu rugo habituze, habitekane, habwo ubwubashi, haba amahoro, haba urukundo, habe no mwumvikano. Ico no kugira coco nuko n'umucance wanje umwubahwa ndi muri Michel yaranyihereranije umunsi umwe, umunsi urizi narambarira ati jewe rero ndi muri wa Ndemera, ndabiravye hasi hejuru ngakoresha ubwenge muntu, ubwenge ndemano, ubwenge Mana, nkaraba ingene ibintu bimeze mu gihugu, nkaraba ingene abana bameze bambonye niyo bakubonye
ndabona ko urupfu ruje kuturamutsa, Imana ibishimye mu nteguro yayo yobanza kuzohamagara jewe ubwa mbere, wewe nawe mukenyezi wanje binyongori vya nyabaha, ukazoba uraza hanyuma. Erega wowe bandanya wungira ubumwe abana, ivyo jewe ntoshobora neza. Ndabona ko ari wewe usigaye, ingorane zoba mugabo zoba nke cyane ku ngorane zoba ari jewe nsigaye. Ku neza yanje, ku neza yawe, ku neza y'abana no ku neza y'umuryango w'abamana, iyo Mana songore irakwiye kuzohera guhamagara jewe. Wewe rero wa mukenyezi ntafatiro yanzaniye aha, ubwo bubasha, ubwo bushobozi n'ubwo ruhusha Imana yagushizemwo, yavyuhiririje umutima wo kwihangana no kwitsinda ari hamwe umugabo wawe agusize agatambuka hakiri kare akagusigarana abana. Ikintu cyose umuntu aronka cama kigendana n'iciza n'ikibi, ingabirano yamijanye n'igeragezwa, ubutare bucura imbugita ari uko bwaturiwe bukarungurira. Uko Imana iguha ubushobozi bwo gukora ikintu, niko iguhana n'imyitwarariko bijana. Kuri uno musi mukuru mpuzamakungu w'umukenyezi, nuko zina mukenyezi nawe waji wanje ubwiriza kumenya kuzirikana ko ufise ubwo bubasha, ubwo bushobozi n'ubwo ruhusha, ariko yamara ko iyo ngabiri janirana nico uri bukore. Icambere cyo gukora nuko ubwiriza kureka umugabo akaba umugabo muhira, ugaha umugabo ikibanza ciwe akumva ko ari umugabo naho ibintu biba bimurengeye. None mu rugo ntusanzwe uruta umugabo? None imfura n'umuherezi wanje ntafatiro ntumengo yatunganije ibiganiro bivuga neza ko umugore aruta umugabo mu rugo? None mukenyezi muhiri wawe no mu rugi wawe ntiyakugwa ivyo ushatse? Abantu babagendera sabu ba wishakiye we mukenyezi, abantu ntibahura urugo rurimo umukenyezi basanga yavuvye agafururiza. Abana ntibishimira we mukenyezi nyina wabo, ndagutakiye. None biruko ntiwumva ko umugabo aca binkewa iwe? Ico bwiriza gukora wivuye inyuma rero nukumwubahiriza, ukanabimwereka, ukavyereka abana, ukavyereka ikibano, ukavyereka n'amakungu kwiwawe hariho umugabo yubashwe, ukabimwereka kandi ukabiryoherererwa. Naho yokora ikintu kikugufiriza ugaca bugufi ukakimwumvisha utamurengereye. Ahandiho wibaza ko ari ukubera iki abagabo babira bayaya kandi nabuja yoga neza kubarusha, afise amahera mu mabanki, akagira n'ibihinda hanze no kwirembo. Naho abana basaba ivyo basaba, wewe ubwiriza kubamenyesha kandi bakumva ko ari se wabo abwiriza kubibaronsa. Uhirahiriye ukabikora ukundi, nivyo abana bazokumvira kuko basanze banakwikundira, mugabo uzoba wiroze, uzoba wishira uvyaro rwawe ndakurahiye. Uzoba wimitse ku ngoma ukanahangamisha umuryango w'abakobwa b'ingare n'umuryango w'abahungu batazokwizera abagore babo n'umunsi w'igitangaro. Abana bama bakora ivyo babonye muhira, none karashize ingani ushaka abakobwa bawe batorane ukuba ingare, abahungu bawe nabo batorane ukwinuba zina mugore? Ica kabiri co gukorwa no kwihangana. Mukenyezi ntafatiro yanzaniye, ubwirizwa kwihangana cane cane ingorane zaduka muhira. Izo ngorane zishobora kuba gupfakara, ukwahukana canke ukumugarisha. Umugabo wawe amugaye aguma ari umugabo, kandi ubwirizwa gukora ibishoboka vyose akagumana iteka riranga umugabo, haba mu rugo, mu kibano no mu mashinga. Igituma nuko naho abameze ukwari aguma ari serugo w'umuryango wawe. Kanatsinda iyo inkumi n'umusore babirana bemera ko haba magorwa no mahigwe ko bari umwe. Ubona ko umusore agukoye niyamugara uzoca umuheba, ntumuje ko murasubiza ivyuma hakiri kare. Umugabo yahukanye canke agapfa naho ubwiza kwama witeguye guca ufata urugo nka nkama, ukaba umugore mugabo kugira ngo urugo ntiruce rufutana. Kubera ico ubwiriza kuja mu rugo wishimiye, ugakunda umugabo wawe ukamwubaha kugira ngo umukundire n'abana. Ubona ko umugabo apfuye canke agutaye utobaho, urakwiye kwishiramwo urugomozo ugasaba Imana yabasokura ingoga akaryo kubishikako, kuko umugore n'umugabo ababuza akantu gato ngo abe serugo. Ubona ko muvuye guhamba umugabo wawe uzoca utamba n'abandi bagabo, iciza nuko utorongorwa. Wararongowe naho saba Imana uzobe ari wewe umutanga gushengera ibukama. Ivyo ndabikubariye. Mupfasoni mukenyezi wazananye n'umuhungu wanje ntafatiro. Nibaza ko imvugira kuyamara y'umugabo ikundwa nabake, kandi ukuvuga menshi siko kuyamara. Numva nogezaho kugira ngo nsigaze akazogaruka. Yamara ndakubaze ca kibazo kandi ntunampe inyishu.
none wibaza ko ari ukubera iki abana biyumvamwo nyina kuruta se wabo naho yoba mwiza gute? Ni kubera iki boreka se wabo agapfa bakigumanira na nyina? Niwaronka inyishu uzoburonsa igituma uzofata nkama ukuba umukenyezi no kubaha umugabo wawe no kumusonera no kumwubahiriza. Kuri uno munsi mukuru mpuzamakungu w'umukenyezi uribuka ko wa mukenyezi ufise ububasha n'ubushobozi bwo konkora abana kuri se. Arico gituma ko ari umusore nta fatiro wanje yakunzaniye iwanje. Nubwira abasore nkawe ko hageze ko umusore akumukobwa abwiriza guko umwigeme abona ko amwubaha akamwubahiriza. Umugore wo mu muryango wubaha udasanzwe urimo abakobwa bashahurira abana kuri base ngo babahangare. Yokwa mu muryango abagore batavanga abana ahubwo ari bene mugabo umwe bakubaha se bakanamukunda bakongera bakamusabira kuramba ngo nyina wabo yamara umwamikazi mu rugo. Uwo mugore nawe kugira ngo muronke ubwiriza gupfukama ukamusaba Imana rugira byose, ukamusaba Imana songore, ukamusaba Imana yabasokuru. Iyo Mana igaheza ikarondera ikakuraba ko nibikuzi, ikakuraba ingeso, ikakuraba imico, igaheza kurondera umugore muhuriranye muzoheza mukabana akakubaha akagusonera. Kuko usavye Imana umugore atariwe hanyuma se w'abana bawe agapfa, nyina wabo agapfakara, aca umugore akongera ko kuba umugabo agacikamwo byose navyo Imana itabitegekanije. Ndagukengurukiye wewe uri kuravyumviriza, ndagukengurukiye wewe uzovyumviriza, ndagukengurukiye nawe ubishima, nawe utazobishima ndagukengurukiye kuko ntiyabuze ikintu na kimwe utahanye. Mu kugusezera ndagusezeye mvuga nti urakaramba, urakagwira, uragahora ku ngoma, urakagira yuja niyuva, urakagira ibanga nibangu bangiramwo imbuto, urakagira impundu n'impuzu, urakagira abakuramutsa n'aburamutsa, urakagira amaja n'amaza, urakagira ivyo utanga n'ivyo usigarana. Ariko ikibisumba vyose nkuko wakabaye umusi wahariwe abakenyezi ngo ndaguhezagire nkuko mawe yampezagira, urakarengana abanzi barengutse, urakarenguka abanzi barenganye, bishitse mu karengukira icarimwe, uramuzi ko kurenguka ari ukuja ibwami, bobo bazorigukire ukurengwa. Umukényezi w'umutima, umukényezi w'umutima, umukényezi w'umutima, niwe ndiko ndaririmba. Umukényezi w'umutima, umunezero w'umugabo wiwe, niwe gira umara impamvu gushinga umugabo wiwe, nibanga y'urugo, umunezero w'ibibondo, genda mwisema bote igihumbi, niwe musigari. Cari ikiganiro Ikirundi c'Abarundi mugitegurirwa na Patrice Ntafatiro.